Teed tavalist soendust ka natuke? Ei, ma ei tea, hoiame aega kokku, hakkame kohe pihta. Anname kohe tuld. Jah, kahuritest. Jah. Tere taas Algorütmi kuulama, eetris on meie 337. episood ja selle toovad teieni LHV, Nortal ja Goatborn nagu ikka. Täna minuga siin stuudios Erik Jügi ja kes meid siis vaatab. See näeb, et me oleme jälle ühes päris stuudios, mis on hästi kihvt olla, niimoodi füüsiliselt koos inimestega. Ja miks me siin oleme, on sellepärast, et hiljuti avaldas Justiits- ja Digiministeerium Eesti digiühiskonna arengukava 2035 ja kellega siis veel sellest parem oleks rääkida, kui mitte ministri endaga. Selleks tähtsaks puhuks siis olemegi siia stuudiosse kogunenud ka ja külas on meil Eesti riigi justiits- ja digiminister Liisa Pakosta. Tere tulemast Algorütmi. Aitäh kutsumast. Kui ma seda arengukava lugesin, siis ma pean ütlema, et see on päris ambitsioonikas plaan, et võrreldes eelmise arengukavaga seal on, eks ole, neid konkreetseid tegevusi juba hulganisti rohkem, konkreetseid meetrikaid, mõõdikuid on oluliselt rohkem, vist isegi ma ei tea, 2-3 korda rohkem, kui seal õigesti lugeda. Aga et kui realistlik see tänase seisuga on, et see on nagu, see tundus nagu selline, et kas see on lihtsalt nagu, et paneme lati hästi kõrgele või et võtame ette ja teemegi kõik selle ära? Meil on tegelikult selge ikkagi vastu seina. Meil ei ole võimalusi, et minna vanamoodi edasi. Meil on 2 väga suurt muutust, mis on ühiskonnas olnud. Üks on see, et me peame oma turvalisust kõige laiemas mõttes uuendama tulenevalt sellest geopoliitilisest olukorrast. Seal ei ole meil võimalik kuidagi venitada seda asja edasi. Aga selleks, et neid asju ka kõiki teha, lisaks veel muidugi tehisaru, mis on juba kohal, selleks, et neid kõiki asju teha, meil on vaja ka kuskilt kokku hoida, et meil ei saabu mingid ootamatud rahalaevad kuskilt. Järelikult tuleb ka kogu süsteemi ümber teha. Ehk et elu ise on sundinud selle peale, et neid asju tuleb teha, neid asju tuleb teha kiiresti. Et põhimõtteliselt, kui me võrdleme ennast näiteks mingi ettevõttega, siis meil ei ole üldse teist varianti, kui neid asju teha. Et see on kuidagi selline natuke nagu täiuslik torm, et kõik asjad on nii seotud oma vahel, et me peame kõike muutma ka, et ei saa nagu niimoodi, et teeme ühe asja paremaks ja siis ongi hea juba. Täpselt niimoodi, nad on seotud, et toon lihtsa näite, et eesmärk on, et Eesti digiriigi kõige olulisemad teenused toimiks ka siis, kui ütleme, et on kõige äärmuslikum olukord, näiteks Eesti Vabariigi territoorium on okupeeritud. Me oleme hästi palju õppinud ukrainlaste pealt seda arengukava tehes. Aga nüüd see tähendab seda, et me peame oluliselt siis muutma seda, kuidas pilvest ka riigi piiridest väljapoolt digiteenuseid osutatakse, riiklikke digiteenuseid osutatakse. Nüüd see omakorda jälle tähendab seda, et meil ei ole mõtet lihtsalt kogu seda, pildikult öeldes vana pahna sinna uude pilve toppida. Ehk järelikult me peame tegema ümber ka eelnevad sammud, me peame vaatama seda, et kas üks või teine asi on üleüldse vajalik, kui ta on vajalik, siis missugusel kujul ta on vajalik ja kui me seda teame, et siis me saame seda uuendama hakata, et see tõesti iga samm seal on ühel või teisel moel omavahel seotud ja nüüd, kui me omakorda paneme teda pilve, siis mis selle turvalisuse aste on? Ehk et me oleme pilved jaganud 4 turvalisusklassi vastavalt siis sellele, et missugust andmetega on tegemist, jälle omakorda mingisugune tegevusliin, aga jälle seotud tegelikult selle sama hetkega, kus tuleb võtta pliiats ja paber ja hakata välja rehkendama, et kas seda asja on üleüldse vaja. Meil on nii suur rahapuudus, et meil on nii suur hulk taakvara, et kogu selle asja uuendamiseks tuleb süsteemselt tegutseda. Võrdluseks lihtsalt. Eesti riigi eelarve on väiksem, kui on näiteks Saksa töötukassa eelarve. Väiksem kui siis ühe Saksa riigiasutuse eelarve, on Eesti riigi eelarve. Ja sellel samal Saksa töötukassal on siis iga aastane eelarve digiarendusteks umbes 1 miljard eurot. Meil on, ütleme natuke nagu vähem, et igal juhul 200 miljonit. Kaugelt vaadates ma ütleks, et me tegelikult oleme ikkagi paremas kohas ka kui Saksa töötukassast.
et kuidagi Saksamaa on teada-tuntud, kui mitte nii digitaliseeritud riik, eks ole. Jah, aga me peame uuendusi tegema, siis me peame neid uuendusi tegema ka ikkagi vähema raha eest. Ehk et see mõte on selles, et see digiühiskonna arengukava kirjeldab tervele Eesti Vabariigile, mida me peame tegema ja kui me juba midagi peame tegema, siis on ta tõesti nii nagu aitäh öeldud, et väga täpselt kirja pandud, et mitte teha siis valesid asju. Mõnes mõttes on ta ka see, et mida siis mitte teha. Ja kui kõik riigiasutused või kogu avalik sektor ühes rütmis tegutseb, väga kokkuhoidlikult tegutseb, siis me saame selle 5 korda väiksema rahaga need ülesanded ära täidetud. Meil käis hiljuti üks Taani delegatsioon külas, kes neil oli vist juba mitu päeva selja taga ja siis nad tõdesid, et eestlased on nii absurdselt pragmaatilised inimesed. Et meil on kogu aeg see tung sees, et nagu, et kui me teeme, siis me teeme hästi korralikult ja kõik peab olema 2 jalaga maa peal ja kogu aeg peab tegema paremini. Et, kuidas siis muidu? Me peame taanlastest ju mööda saama. Ja muidugi, jah. Taani on ikkagi maailma digiriik praegu number 1, Eesti number 2, et mis mõttes? Me peame lihtsalt taanlastest mööda saama. Jah, et võib-olla nad enda positsioonilt nagu tulevadki, et neil on mugav olla seal number 1 praegu, et siis öelda, et te olete nii absurdselt pragmaatilised, et võtke rahulikult. Ja, me teeme palju väiksema rahaga. Aga nüüd kogu seda nagu maailma arengut ja muutust nagu vaadates, et tegelikult on ju väga raske ennustada ette, mis on, ma ei tea, 3 kuu pärast või 6 kuu pärast, et kuidas me üldse saame planeerida midagi aastaks 2035? See on 2 asja. Esiteks on tõesti ainuke riigi arengukava, mis ütleb, et kui tint on kuivanud, siis arengukava arendamine läheb edasi. Ma natuke selgitan seda suurt pilti. Selleks, et riik organiseeritult töötaks, siis meil on suur üleriigiline Eesti riiklik arengukava Eesti 2035 ja sinna on pandud fantastiline mõõdik kogu digiriigi jaoks, et milline on inimeste rahulolu digiteenustega. Aga mõtlemata, tollal ajal, kui seda tehti, oli meil väga rahulik ja õnnis aeg ja siis selle peale üldse ei mõeldud, et mis siis, kui äkki mõni digiteenus näiteks üldse pole kättesaadav. Et seal ei ole mitte nii, et 0 või 100 on see rahulolu. Ja selle pealt meil on tõesti olukord on väga palju muutunud juba ja nüüd kõik need muud arengukavad, ma ei tea, metsanduse arengukava või mingid muud, need on sellised, et ta võetakse vastu ja siis ta kehtib ja siis võib-olla 5 aasta pärast uuendatakse. Nüüd see digiühiskonna arengukava erineb kõikidest teistest ja erinebki sellepärast, et kogu aeg peame mõtlema ja vaatama, et midagi on vaja äkki uuendada. Kogu aeg see kaasamine tegelikult jätkub mingis mõttes, ma väga loodan, et ka see podcast siin on üks niisugune kaasamise instrument, et inimesed, kes meid kuulavad, saadavad pärast oma mõtteid, et mis veel tuleks teha teistmoodi või mis veel tuleks teha paremini või mis nende arvates on muutunud. Ja et me muudame seda jooksvalt. Nii et kui midagi muutub, siis me selles arengukavas muudame jooksvalt. Muide, selle üle oli peaaegu, et kõige pikem vaidlus selle arengukava puhul, et kas tohib teha niisugust dokumenti? Ja, tohib küll teha ja isegi vaja on teha, sellepärast et vastasel korral me ei taha seda, et ta oleks mingi dokument, mis ei ole usaldusväärne. Selleks, et ta oleks usaldusväärne, tähendabki seda, et ta peab olema kogu aeg kaasaegne ja selleks, et ta oleks kaasaegne, sealt väga suure tõenäosusega on vaja 1 või 2 või 3 asja ikkagi uuendada. No palju punkte oli seal juba aastaks 2027, et siis on ka juba see ülevaatamise koht, et kas õnnestus või mitte, kas tuleb midagi ringi mängida, plaan teistsuguseks teha. Ja 2027 mingis mõttes vaadatakse ta kindlasti üle juba tõesti sellepärast, et esiteks meil on osad asjadega kiire. Osad asjad jooksevad meil ikkagi sellest riigi kaitse ja riigi turvalisuse vaatest, mida me peamegi tegema kiiremini. Ja kui me ei õnnestu ühe või teise asjaga, et siis me peame vaatama, et miks me ei õnnestunud, et võib-olla on veel vaja midagi muuta, nii et kindlasti järgmisel aastal on esimene suurem ülevaatus. Kas see arengukava on nagu selles mõttes selline lihtsalt idee, aga samas need, kui me just võtame selle kaitse mõttes, et kõik need riigiasutused, kes tegelikult peaks oma süsteeme siis töökindlamaks tegema, mõned viima osaliselt või mingis osas välismaale, et see nagu tegelikult langeb kuskile teiste ministeeriumite, teiste mingite asutuste alla, et see arengukava neid ju ei sunni millekski, et kas siin järgnevad mingid järgmised sammud, mis ma ei tea, riigieelarve lähtub sellest arengukavast või midagi muud?
ikka kehtib. Selle riigi arengukava mõte ongi selles, et ta kehtib kõigile. Kehtib kogu riigisektorile ja siis kohalikud omavalitsused on need, kes vabatahtlikult kas teevad või ei tee niimoodi, aga ma olen nüüd ka kohalike omavalitsustega päris palju kohtunud, et tegelikult see huvi on olnud väga suur ka kohalike omavalitsuste poolest, et teha just nimelt riigiga ühes taktis. Nüüd selle arengukava mõte ikkagi on selles, et kogu avaliku sektori raha, iga euro, mis IT-ga kuidagi on seotud, läheks ainult õigesse kohta. Ja ei tehtaks ka asju, mida ei ole vaja teha, mis on dubleerivad. Päris mitu punkti selles arengukavas on tegelikult selle dubleerimise vastu, mida me täna väga lausaliselt näeme, see on kõige lihtsam kokkuhoiu koht. Ja mõned asjad on sealt juba ära tehtud, no näiteks see sama koduleht, kus on võimalik näha, et missugused jupid juba olemas on, mida saab korduv kasutada. Et see on ka üks selle arengukava, näiteks üks paljudest eesmärkidest, et teatud juppe avalikus sektoris saab korduv kasutada, kui sul arhitektuur sobib. Funktsioonivarama. Jah, täpselt. Et kui sul see jupp sobib üheks või teiseks asjaks, ma kohe vabandan ette, mina kogu seda ingliskeelset terminoloogilist kaskaadi, mida te oma podcastis sageli kasutate, ei tea. See ongi hea meie kuulajatele, kes on väga erinevates sektorites. Saan seletada niimoodi nagu võib-olla natuke lihtsamas keeles. Et aga see mõte on jah selles, et ma toon lihtsa võrdlus, et mul on 5 last, et ma ütlen ka, et kui sul ikkagi vabatahtlikult ei lähe mingi asi tööle, sa pead tegema reegli. Ja nüüd see arengukava on hästi konkreetne just nimelt sellepärast, et me oleme vaadanud, mingid asjad vabatahtlikult ei toimu. Et siis kui ta vabatahtlikult ei toimu avalikus sektoris, siis me teeme reegli ja võt selles arengukavas on need reeglid tegelikult kirjas. Ta on oluliselt ka lühem kui eelnev arengukava, kui eelmised on olnud siin mingi 70 lehekülge, siis nüüd on ta sõltuvalt sellest, kuidas vaadata 10 või 15 lehekülge ja konkreetsed punktid, et me saame ikkagi öelda, et kuulge, te ei vasta punktile, ma ei tea, 147 või ma ütlen praegu täitsa suvaliselt, et järelikult te peate midagi teistmoodi tegema. See riigikorraldus on selline, et nii justiits kui digi on tegelikult teisi ministeeriume või teisi riigiasutusi horisontaalselt teenindav ministeerium. Ehk et meie ülesanne on vaadata, et kõik riigiasutused teevad asju õigesti. Ehk siis kõik need riigi IT-majad, neid on päris palju, on ju, nendele muutub see arengukava selliseks nagu, ma ei oska öelda, suuniseks või väga selgelt sinna suunas jooksete. Ja riigieelarves siis raha ei tohiks liikuda, kui ta on vastuolus mõne selle punktiga. Et loomulikult see nõuabki seda nagu klassireeglid. Et meil on ikkagi kirjas, et vahetusjalatsid peavad olema, muidu klassi sisse ei saa. Et see on selle arengukava mõte ja ta muudab sellisel kujul seda avaliku sektori rahakasutust efektiivsemaks. Just tulenevalt sellest, et need reeglid on hästi selgelt paigas. Et muidu et ei ole nii, et iga IT-maja teeb, mida ta tahab. Selle sama dubleerimise mahasaamisega me näeme vaeva, aga võit maksumaksjal on tegelikult päris suur. Või siis see sama, et mida me ei tee loetelu. Uurimisasutusi on see teinud väga murelikuks, aga me oleme teinud seal ikkagi väga põhimõttelised otsused, et mida me Eestis ei tee. Mulle tundub ka see, et me mingid asju ei tee, et riigi raha ei kuluta sinna, et see tundub mõnes juhul isegi nagu parem mõte, kui hakata nagu väga täpselt mingid suundi paika panema, on nagu panna mingid piirid ette, et mida me ei tee. Et see tundub tegelikult päris hea mõte võib-olla. Ma loodan ka, see on tegelikult ka rahvusvaheliselt päris palju tähelepanu pälvinud, et me oleme üks esimesi riike, kes väga selgelt ütleb ka tehisaru ajastul, et mida me teeme ja mida me ei tee ja kui me midagi teeme, et siis kuidas me teeme. Et minu teada me oleme paljudes asjades maailma esimene riik, kes sellised regulatsioonid on paika pannud ja osade regulatsioonidega me oleme juba ju Riigikogus, et kus need seaduse muudatused, mis siis panevad absoluutse kohustusena selle asja paika, on Riigikogus. Okay. Kui need fookusteemasid nüüd vaadata, eks, et sealt siiski päris ära kadunud ei ole ka see kodanike rahulolu digiteenustega, et see mõõdikuna on ka seal täitsa sees olemas, eks ole. Et ja mulle just silma see, et aastaks 2035 sihitakse juba üle 90% rahulolu digiteenustega, et kas üldse nii kõrge number on selline realistlik, et
noh, mis see praegu on? Mis see praegu on? See rahulolu. Hea küsimus. Need on kuskil see 70 ringis, täpselt numbrit ausalt öeldes ei pannud kirja, aga kuskil umbes 70% ringis. Ja see on õige küsimus. Nüüd tegelikult selleks hetkeks me tahaks jõuda sinnamaani, et kui inimese käest küsitakse rahulolu digiteenustega, siis inimene peaks vastu küsima, et oot, mis asja, et mille kohta te nagu üldse küsite, et mis digiteenused ja et kus need on, et ma ei ole midagi märganud. Et see digiteenustega rahulolu tuleneb sellest samast arengukavade süsteemsusest, et palju aastaid tagasi, kui see Eesti 2035 üldse vastu võeti, siis otsustati, et see rahulolu digiteenustega on see peamine mõõdik ja sellest mõõdikust me nagu lahti ei saa enne, kui tehakse suur uus riigi arengukava, et see mõõdik on meiega kaasas. Aga me tahaks jõuda sinnamaani, et esiteks inimesed täpselt ei teagi, millele nad vastavad, sest nad ei näe neid digiteenuseid, see riik toimub neile nii-öelda märkamatul moel, aga teisest küljest jällegi, et see näitab ikkagi mingit ka usaldusväärsust nende riigi digiteenuste vastu. Ja see, kui me nüüd tehisarust räägime, siis jällegi ja mitte ainult julgeoleku teemadega meil ei olnud põletavalt kiire, vaid tehisaru puhul ma ütleks veel rohkemgi. See mõte seal taga on ikkagi selles, et meil on ju umbes 3000 erinevat andmebaasi Eesti Vabariigis. Need on kõik omavahel ühendatud ja mitte lihtsalt ei ole ühendatud, vaid XD võimaldab ka nii-öelda arvutusvõimekust toru keskel, kui jällegi väga lihtsalt väljenduda. Mis tähendab seda, et see on geniaalne võimalus tehisaru kasutamiseks. Me ei peaks maha magama seda, Jaa, aga teisest küljest veel hullem, me ei tohiks maha magada ohtusid, ehk et kogu digiriik ikkagi ju põhineb usaldusel. Andmed on inimeste omad. Te olete kõik vabatahtlikult andnud need oma andmed riigi andmebaasidesse ja riik kasutab neid andmeid väga vastutustundlikult. Iga andmekasutuse kohta, igast andmebaasist andmete võtmise kohta on rahvas ise otsustanud, et niimoodi tohib teha. Ehk absoluutselt iga andmekasutus eeldab seda, et Riigikogu, rahvaesindajad on otsustanud, et jaa, avalik sektor tohib neid andmeid sealt vaadata või tohib näiteks need 2 andmebaasi omavahel kokku panna ja vaadata korraga, et kas teil on, ma ei tea, lapsi ja kas teil on perearst. Et need otsused kõik tulevad Riigikogust, rahvas ise otsustab, et kuidas neid andmeid tohib kasutada. Ja nüüd, kui midagi läheb seal valesti, siis see on ju üldteada, et usaldust ehitada on pikk ja raske teekond, usaldust lõhkuda väga ruttu võib minna. Ja väga kergesti võib minna ja selleks, et me seda usaldust ei lõhuks, eriti siis tehisaru ajastul, kus mingi viga võib olla plahvatuslikult suur, siis turvameetmed, täiendavad turvameetmed ja ka täiendavad asjad, et mida me tehisaruga ei tee, on hästi oluline osa siis sellest arengukavast, et kui ma lühidalt selle kokku võtan, siis me ei kasuta tehisaru tundlikele andmetele enne, kui meil on suveräänsed arvutusvõimekused ehk siis, ja süsteemid, ehk siis selline olukord, kus tundlike andmetega on absoluutselt kogu protsess Eesti riigi täieliku kontrolli all. Ja praegu meil on avalikus sektoris üle 200 tehisaru lahenduse, mida me juba kasutame, aga need kasutavad kõik rohkem või vähem avalikke andmeid. Et näiteks metsateatis pole väga suur õnnetus, kui kuskilt lekib, et selles metsas oli nii palju põtru ja selles metsas nii palju kitsi ja seal nii palju linnupesi, et sellest me nagu, see ei ole ühiskondlik katastroof, kui need andmed lekivad. Eriti kui mõelda, et need on tegelikult suuresti avalikud andmed. Arengukavas oli selline mõte ka nagu, et vaba inimese vaba valik, et mis kirjeldab siis seda võimalust valida ka siis aega nõudvamaid teenuslahendusi. Kas see tähendab seda, et ma võin kodanikuna ühel hetkel öelda, et ma ei taha, et minu andmed üldse AI-ga töödeldakse ja et kõik menetlused, mis minu kohta tehakse, peab inimene tegema? Absoluutselt, jaa. Et kontroll on inimese käes. Ehk et Eesti nüüd erinebki mõnedest teistest maailmariikidest, kus ka tehnoloogiat väga intensiivselt kasutatakse, selle poolest, et meil mitte siis riik ei kontrolli inimest, vaid inimene kontrollib riiki. See on väga põhimõtteline valik, et me valisime vabaduse. Ja väga paljud riigid ei saa üldse sellest aru. Nende jaoks on see selline jahmatava paneb nagu
teistmoodi mõtteviis. ja ma käisin just Suurbritannias, kus tegelikult ka oli, seal on suur vaidlus praegu selle digiidentiteedi üle. Ja siis ka ettevõtjad just ütlesid, et vau, et teil on nagu nii äge kontseptsioon, et mitte riik ei kontrolli inimesi, nagu meil kardetakse, vaid et inimene kontrollib riiki, no see on selle andmejälgija kohustuslikkuse kaudu, aga ma räägin siis selle andmejälgija kõigepealt ära, mis kui teil on, ma usun enamik selle saate kuulajaid on kasutanud andmejälgijat ja andmejälgija on siis, kui te lähete kas Eesti riigi äppi või te lähete eesti.ee keskkonda, sealt te leiate selle andmejälgija ja seal on siis 3000 andmebaasist on tervelt 19 vabatahtlikult ühinenud sellega. Et selle 19 andmebaasi poolt te näete, et kui teie andmeid on vaadatud. Ja nüüd see põhimõtteline otsus ongi selles, et tegelikult kõik siis avaliku sektori poolt andmete vaatamised peavad jõudma sinna andmejälgesse. Mis siis tähendab seda, et inimesel on täis kontroll selle üle, et kes tema andmeid on üleüldse vaadanud. Ja sealt tegelikult juba sellest 19 andmebaasist me näeme, et nutikamate inimeste puhul, kes avastavad, et seal on mingi ebanormaalne andmete vaatamine, me oleme mitu küberründet või andmete väärkasutust ikkagi niimoodi kätte saanud. Et see on ka täiendav turvameede tegelikult, nii et kõik inimesed, kes leiavad, et midagi seal andmejälges, mis ta näeb, ei ole päris õige, ta saab küsida, et mis jama see on, et mis siin on. Ja nüüd selle andmejälgija kaudu ta läheb kohustuslikuks kõikidele, muuseas ka politseile, isegi kaitsepolitseile, seal meil natuke on veel arutelusid ja on piike vaja murda. On natuke ja, aga läheb. Et see on ikkagi selle arengukavaga otsustatud põhimõtteline otsus. Seda arengukava on ju Riigikogu arutanud, terve valitsus on heaks kiitnud, siseminister sealhulgas, nii et läheb. Ja nüüd selle andmejälgija kaudu on siis nii-öelda digitaalsetel inimestel või kes kasutavad digivahendeid, täiskontroll on nende käes. Aga me aktsepteerime ka seda, et inimene võib-olla ei taha üldse digiühiskonna liige olla. Ja selleks on meil siis 2 teed. Mõlemad on seal arengukavas ka kirjeldatud. Esimene on see, et kus inimesel ei ole iseenesest nagu midagi selle vastu, et need teenused on lihtsad ja mugavad, aga tal lihtsalt ei ole ühtegi digiseadet. No näiteks minu ema on selline ja neid on veel ikkagi umbes 30% Eesti elanikkonnast, sageli siis vanuselistel ka põhjustel. Et inimene, kes ei soovi omada internetti, kes ei soovi omada ühtegi digiseadet, saab olla täisväärtuslik digiühiskonna liige niimoodi, et ta läheb kohalikku raamatukokku. Ehk siis kõik rahvaraamatukogud, kes meil Eestis on, pakuvad neid digiteenuseid ja niimoodi on korraldatud see, et mitte kedagi ei ole maha jäetud. Et memmekene kuskil külas, tal ei ole ühtegi digiseadet, siis ta jalutab sinna kohalikku raamatukokku, talle pakutakse seal võib-olla isegi tass kohvi. Selle kohta ka küsitakse just delegatsioonide poolt vahel, et aga kuidas te neid inimesi siis kaasa tõmmate. Meil on väga hea süsteem selleks on olemas. Absoluutselt, jah. Et see raamatukogu töötaja saab seal abistada ka nende teenuste kasutamisel. Ja raamatukogu töötajatega meil nüüd on koos suurepärane projekt, kus nad õpivad ka seda tehisaru ja kuidas selles osas inimesi nõustada. Nii et ja raamatukogu töötajatega ma olen päris palju kohtunud ka. Nad ütlevad, et tegelikult väga tore, et see hoiab neil inimesed käivad raamatukogus. Sageli nad lisaks laenutavad veel mõne nagu raamatuga kaasa pärast seda, kui nad on kõik oma digiteenused kätte saanud. Et kõik on sellega väga rahul. Raamatukogu töötaja teab siis ka kõigi külaliste PIN-koode või? Ei, vastupidi, seda just need raamatukogu töötajad tegelikult ütlevad, et kõige keerulisem nende töös on veenda nüüd seda memmekest või saadikest, et selle viimase asja ja need nii-öelda otsustavad sammud peab ikkagi inimene ise tegema. Et sageli oi tütreke, mis te nüüd, et tee ikka ise ära. Aga seda ei tohi siis raamatukogu töötaja teha. Kardan, et varsti tekivad väga vastutulelikul raamatukogu töötajad, kes... Ei ole siiamaani tekkinud, mina küll usaldan täiesti. Siin seda salvestama nagu. Ei, mina küll usaldan täiesti, raamatukogu töötajad on väga eetilised, väga hästi välja õppinud. Me tegelikult juba eelmisest sajandist, eelmise sajandi lõpust Eestis enam ei koolita raamatukogu töötajaid, vaid me koolitamegi infotöötajaid ülikoolis. Et kogu see
vastutustundlikkus on seal väga hästi olemas ja teadlikkus ja kõik väga-väga hästi olemas. Ja see on ka üks osa tegelikult sellest digiteenustega rahulolust. Ja nüüd ma jõuan selle küsimuse juurde, et see küsimus oli siis selles, et mida teeb inimene, kes ei taha, et talle teenust osutatakse tehisaru abil. Saan üldse nagu loobuda sellest? Jah, et nüüd see on üks nendest näidetest, kus see eelnõu on juba Riigikogus. Ja selle eelnõu siis sisuks on see, et me muudame haldusmenetluse seadust. Haldusmenetlus on siis see kirjeldus, et kuidas avalik sektor üldse inimest teenindab, seda nimetatakse haldusmenetluseks. Ja nüüd, kui inimene ei soovi seda automatiseeritud haldusotsust, ehk automaatne haldusotsus on siis selline, kus mitte inimene ei tee seda otsust, vaid seda otsust teebki masin. Kas siis algoritmide abil või siis tehisaru abil. Hea näide on täna siis ka need perehüvitised on ju. Näiteks, jah. Või lapse sünnil automaatselt saad pakkuda selle kohta. Või siis tulumaksu tagastus. Et Okay, ka seal ju keegi ei istu arvelauaga, eks ole, ja ei arvuta seda üle. Ja nüüd me näeme ette siis seaduse jõuga, et selle, et kuidas inimeste vaba tahe ja soov on ikkagi alati kaitstud. Esiteks, alati tuleb otsusele juurde kirjutada, kui selle otsuse tegemisel on kasutatud tehisaru. Ehk siis inimene peab teadma, et isegi siis, kui seda kasutati nii-öelda inimese poolt abivahendina. Jah, et kui ta on ühesõnaga, kui sellel tehisarul on ikkagi mingisugune sisuline roll selle otsuse tegemisel. Et ütleme, abivahendit sa saad kasutada mitmel muul moel ka, et me tegelikult nii-öelda arvutit kasutame ju ka kirjutamise abivahendina, eks ole, et mitte seda ei ole silmas peetud, vaid seda, et kui sellel tehisarul on mingi sisuline. Selle otsuse koostamise või otsuse tekkes on roll. Ja, et ta mitte ei ole nii-öelda makrode kasutamine, eks ole, et seda ei pea piltlikult öeldes teada andma, vaid siis, kui on mingi sisuline roll on tehisarul selles protsessis, seda tuleb siis inimesed teada anda. Ja ühtlasi tuleb inimesele ka teada anda seda, et missuguseid andmebaase siis selle otsuse tegemiseks kasutati. Ehk tehisaru mõte on ju selles, et ta korjab erinevatest andmebaasidest mingisuguse info kokku, kuidagi moel või teisel genereerib selle põhjal siis mingi otsuse ja inimesel on vaja teada, et missugustest andmebaasidest need andmed tulid, sest mis on meil näidanud elu siiamaani, nagu ma ütlesin, umbes natuke üle 200 on, kus me juba kasutame avalikus sektoris tehisaru poolt tehtavaid otsuseid, seal tuleb välja see, et andmebaasides on vigu. Ehk et need andmed ise võivad olla vigased. Et tõesti, ka mina kunagi avastasin, et näiteks Transpordiametis oli minu nimi kirjas, oli Liisa Pakk ja perekonnanimi oli Osta. Et võib juhtuda, et mingite andmete sisestamisel on midagi läinud valesti. Nii et siit muidugi üleskutse kõigile, et kui teil on, ma ei tea, laupäeva õhtul ei ole midagi muud teha, et siis kontrollige andmebaasides oma andmeid. See on nagu omamoodi digikoristus, eks ole. Jah, et vaadake üle, et kas teie lapsed on ikka need lapsed, keda teie teate, et teie lapsed on ja nii edasi. Ja nüüd, kui inimene siis teab, et see otsus on tehtud tehisaru poolt või tehisaru kaasates ja ta teab, et millistest andmebaasidest see info tuli ja nüüd ta näeb, et selles otsuses on midagi valesti, siis ta tõesti esimese sammuna saab kõigepealt ise kontrollida, et kas seal andmebaasides oli midagi valesti või siis ta saab nõuda otse kohe, et ma tegelikult tahan, et seda otsust teeks inimene. Ja lisaks on siis seaduse jõuga ette kirjutatud ka see, et igal juhul peab saama inimesega suhelda. Nüüd kas siis meili teel või telefoni teel, sõltub siis olukorrast, pildikult öeldes peab saama ka inimene kohale tulla ja teise inimesega rääkida. Et see on siis see turvavõrgustik seal ümber, et kuidas inimene saab siis nõuda, et vaatamata sellele, et otsust muidu üldiselt teeb masin, siis sina saad nõuda, et inimene vaatab üle, inimene suhtleb minuga, saad nõuda täiendavat kontrolli nende andmebaaside üle
ja niimoodi me oleme jaganud veel 2 gruppi need otsused, ühed otsused on need, kus kaalutlusõigust ei ole. Kaalutlusõigus on siis selline õigus, et andmed on küll, aga no võib otsustada natuke siiapoole või natuke sinnapoole. No seesama tulumaksu tagastus näiteks on ilma kaalutlusõiguseta otsus. Et numbrid on sellised, rehkendus on selline ja tulemus on selline, raha tuleb või siis raha võetakse. Et sõltub, kuidapidi see otsus tuleb. Aga meil on tegelikult ju terve rida ka selliseid otsuseid, kus on mingi kaalutlusõigus. Noh, põhimõtteliselt on võimalik ka mingeid planeerimisotsuseid või ehitusloa otsuseid teha tehisaru abil. Ka see on tegelikult arvutuslik otsus, eriti ehitusloa puhul. Meil on võimalik ka välja arvutada kõik alates päikesevalguse saadavusest seal mingi akna kaudu, lõpetades ehitustiheduste, kõrguste, avalikud huvid on võimalik välja arvutada planeeringute puhul ja ehitus ja planeeringud on ka tegelikult üks neid valdkondi, kus ka näiteks Jaapanis liigutakse sinna poole, et äkki tehisaru rohkem kasutada ja nii edasi. Et siis selliste kaalutlust omavate otsuste puhul meil on siis ette nähtud üldreegel, et kui seal kasutatakse tehisaru, siis tuleb vastavasse seadusesse protsess veel põhjalikumalt läbi kirjutada, et inimene saab täpselt aru, kuidas see käib ja millistel hetkedel ta vaidlustada saab või millistel hetkedel ta saab oma teravad küsimused ära esitada. Nii et igal juhul on kontroll inimese käes, see on hästi oluline. Riistvara, kogu see arvutusvõimsuse teema oli ka arengukavas päris konkreetselt sisse kirjutatud, et mis oli 3500 GPU-d vist aastaks 2035 ja juba 3000 aastaks 2030. Et see oli ka, noh, see on kõik ju vajalik selle jaoks, et me üldse seda saaksime kasutusele võtta, kui me ei taha isiklikke andmeid kuskile suurtesse USA ettevõtetesse saata. Et see oli minu jaoks oli selline teema, mis alguses ma olin väga vastu või tekitas nagu see küsimust, et noh, miks seda vaja on üldse. Aga nüüd, mida kuud edasi, seda rohkem ma hakkan nagu ka minema seda meelt, et me tegelikult peame selle võimekuse endale ehitama. Sest et noh, kuidas muidu me üldse nagu noh, kas või näiteks tarkvara arenduse mõttes me oleme rääkinud siin sellest, et kui palju see tehisaru nagu aitab ja toetab, aga et mis siis saab, kui OpenAI või Anthropic oma hindu 10-kordseks või veel kõrgemale tõstavad, on ju, et noh, mida meie ettevõtted teevad siis. Et kui on see kohalik võimekus olemas, siis loodetavasti tekib siin nagu võimekus neid kohalikke mudeleid kasutada seal, on ju. No ma loodan, et vähemalt need riigi GPU-d ei hakka Anthropicule konkurentsi pakkuma, et need on vist pigem nende riigi täpselt nende samade otsuste tegemiseks siis mõeldud või mis see loogika seal taga on, et mille jaoks seda arvutusvõimsust hangitakse? Tegelikult on sellisest digisuveräänsusest saanud riikliku iseseisvuse küsimus. Me ju keegi ei kujutaks ette seda, et Eesti Vabariigi valitsuse moodustaks näiteks USA ettevõtjad, kes ka asuvad USA territooriumil näiteks ja teevad siis suuresti, mis tahavad. Et seda me ju ette ei kujuta. Me kujutame ikkagi ainult seda ette, et Eesti Vabariigi valitsus on midagi sellist, mis on täielikult Eesti inimeste kontrolli all. Ja Eesti inimeste poolt valitud ja Eesti inimeste poolt otsustatud. Ja nüüd teine asi, meil kogu see digiriik ikkagi põhineb usaldusel. Põhineb sellele, et inimeste ka väga tundlikud andmed, väga tundlikud terviseandmed, väga tundlikud andmed, ma ei tea, laste, kuritegude, mis iganes asjade kohta, millest mitte keegi ei taha, et see info leviks kuskile avalikult, et need andmed on väga selgelt kaitstud. Nüüd üks muutus selles arengukavas on tõesti ka see, et me väga palju rohkem pöörame tähelepanu küberturvalisusele. Seda eelmises arengukavas niisuguses ulatuses ei olnud. Teine osa on ikkagi selles, et tundlikud andmed vabaduse nimel ja vabaduse huvides peavad olema täies ulatuses Eesti riigi kontrolli all ilma ühegi tagaukseta. Ja nüüd see tõesti see arengukava tühistas senise tehisaru arengukava, mis oli paar aastat vana meil ainult ja mis nägi ette seda, et me uljalt liigume edasi siis rahvusvaheliste ettevõtetega koostöös. Kui me nägime seda, et kui lihtsasti võivad minna tegelikult ikkagi ka andmed kuskilt liikuma,
kui lihtsalt võivad välja ilmuda kuskil mingid treeningandmed, siis tõmbasime me sellele kui jämeda risti peale, viskasime selle vana tehisaru arengukava prügikasti ja see uus on siis tõesti selline, et kõik, mis on vähegi tundlikud andmed, neid tuleb töödelda ikkagi niimoodi, et see kontroll on otsast lõpuni Eesti Vabariigi käes. Võib-olla on lihtsam seda näitlikustada, kui ma räägin mobiiliga valimistest. Meil on absoluutselt tehnoloogia kõik olemas, kõik on valmis, kõik võiks toimida, aga me ei ole suutnud lahendada Apple'iga seda küsimust, et nemad ei ole nõus sellega, et Eesti riik saab jala nende ukse vahele ja meie ei ole nõus, et mingisuguses tervikprotsessis on kas või üks ainukene jupp, mida me täies ulatuses ei kontrolli. Ehk et Microsoftiga me oleme nagu ühele poole saanud sellega, et nendele see sobib, et Eesti Vabariik on mõlema jalaga ka nende nii-öelda ukse taga sees ja Apple'iga mitte, et seal põrkuvadki kaks erinevat väärtust ja kuna me ei ole nõus sellega, et meil võiks toimida mingisugune väga oluline, väga tundlike andmetega digiteenus, niimoodi, et seal on üks ainuke jupp, mis ei ole absoluutselt täies ulatuses Eesti Vabariigi kontrolli all, siis nii kaua me ei ole mobiiliga valimisi avanud, et põhimõtteliselt oleks võimalik avada niimoodi, et ainult Androidi telefonides saab seda teha, aga see vist ei ole ka nagu mõistlik. No see jätab juba mingi osa ühiskonnast kõrvale, et see ei ole ka aktsepteeritav. Et otsime edasi neid lahendusi ja samamoodi on nüüd tegelikult nende tehisaru asjadega, et kõik, mis on ikkagi vähegi tundlikud asjad, peab olema täies ulatuses Eesti riigi kontrolli all ilma ühegi tagaukseta. Ja see nüüd tähendab seda, et tõesti tuleb sellist suveräänset võrgustikku ehitada ja me mõistame suveräänse all siis seda, et on 100% või 110% Euroopa andmekaitseõiguse ja meie väärtuste täielik täitmine tohutu põhjalike siis riskianalüüside põhjal, et see võib tõesti olla, et see on näiteks mingi Saksa lahendus lõpuks või Prantsuse lahendus lõpuks, aga ta peab olema kõikides komponentides 100% meie kontrolli all ja 100% vastama nii-öelda Euroopa Liidu väärtustele, mis on siis ka Eesti väärtused. Mis omakorda tähendab seda, et tõesti väga tundlike andmete puhul eraettevõtetega kolmandatest riikidest me väga suure tõenäosusega edasi minna ei saa ja me olemegi päris palju selliseid tehisaru arendusi peatanud, kuni me saame selle kohaliku nii võimekuse, arvutusvõimekust meil esialgu veel on pisut üle, aga mis meil on just puudu, on see süsteemi pool. Et väikeseid juppe, kuidas niimoodi ehitada, et see süsteem oleks ka täies ulatuses meie kontrolli all. Sellega peabki kuskilt pihta hakkama, et siis sa kasvad ja õpid koos sellega, eks ole. Et kui teisi Euroopa riike vaadata, et siis mulle tundub, et Euroopa liigub suuresti nagu seda rada, et hästi palju asju sisse tuua, Saksamaa on väga rangelt nagu kraanid kinni keeranud, et igasugu muid ka USA teenuseid kasutada või nende kasutamist vältida, aga samas on ka suuri riike nagu UK, kus tegelikult pilveplatvormide kasutamine ja nende AI lahenduste kasutamine tundub nagu täiesti okei, et nad ei näe nagu probleemi selles, et kui palju üldse selline Euroopa nagu meiega sama rada läheb, et kas see on täna nagu on selgelt näha, et see on enamus või on see selline pooleks, et mõned peavad seda väga oluliseks, teiste jaoks on see nii ja naa? See kõik on nii ja naa, et kõige lihtsam võib-olla on vaadata sealt, et kui eelmise aasta aprillis põhimõtteliselt Euroopa Liit kuulutas välja oma selle digisuveräänsuse arengukava, ehk et eelmise aasta aprillis Euroopa Komisjon otsustas, et mis on need põhisammud, mida me Euroopas näeme, et tehisaruga üldse edasi liikuda. Mina olen väga optimistlik selles osas, sest ütleme, kui meil on maailmas nagu
laias laastus praegu 2 mudelit, et noh, nagu Hiina mudel ja Ameerika mudel, siis see Euroopa mudel peaks välja nägema siis selline, et erasektor, ülikoolid ja avalik sektor koos, kolmekesi koos teeb siis arendused ja kuna nii Hiina kui Ameerika on väga palju kaugemale jõudnud, siis meil on võimalik seda õppida. Et ma olen ikka seda näidet ka toonud kogu aeg, et Ukraina näiteks enne sõda, enne täiemahulist sõda juba oma 40 miljoni elanikuga väga palju ju kopeeris Eestilt, alates XD-st ja paljudest muudest asjadest, aga kuna nad said ka meie vigadest õppida, siis nad said hästi palju kiiremini edasi liikuda ja ka oma uuendused kiiresti peale tuua. Nüüd väga paljuski meie õpime nendelt. Et samasugune võimalus on ikkagi olemas, et me õpime sellest, et mis Hiinas ja Ameerikas on juhtunud ja teeme sinna peale uued arendused, aga teeme paremini või õppides juba teiste vigadest. Et ma olen väga optimistlik Euroopa võimes selles tehisarus ikkagi mingeid uusi läbimurdeid saavutada. Ja noh, kui me mõtleme, et siis ka tegelikult DeepSeek on tegelikult ju Saksa teadlaste töö peale ehitatud, et miks ta ehitati Hiinas, aga mitte Saksamaal on omaette küsimus, et me peame sealt neid asju lahendama, et neid takistusi maha võtta. Aga nüüd see digisuveräänsuse küsimus jah, tuleneb ikkagi 2 suurest komponendist. Üks on see, et me ei saa, kui kõik Eesti riigi teenused on digitaalsed, siis me ei saa sõltuda kolmandate riikide mingi ettevõtja otsustest. Või kui kõik Eesti riigi teenused on digitaalsed, nagu täna juba on, siis me ei saa sõltuda ka sellest, et äkki seal kuskil on mingi tagauks. Et need on väga lihtsad ja selged valikud, et meil ei ole ühtegi teist valikut kui see, et me peame neid suveräänseid valikuid tegema. Sellest on saanud meie riigi vabaduse ja iseseisvuse küsimus. Ja tõsi on see, et nüüd kui me tuleme tagasi selle eelmise aasta aprilli otsuse juurde Euroopa Liidus minna siis tehisaru ka edasi suveräänselt, siis seal oli esimesed niisugused välja kuulutatud hanked, huvi tundis üldse ainult 16 liikmesriiki. Ehk et järelikult meil on siis osad liikmesriigid, kes üldse ei tunne selle asja vastu huvi. Või veel ei tunne. Või veel ei tunne, jah. Ja siis nüüd selle 16 liikmesriigi hulgas, kes tunnevad huvi, on ka mingis mõttes ikkagi see Põhja-Euroopa ja Lõuna-Euroopa erinevus. Et kui ma vaatan sellist Põhja-Euroopat, siis kindlasti Taani, Soome, Saksamaa, meil on väga ühesugune, Rootsi, meil on väga ühesugune arusaam, kuidas neid asju tuleb teha, ka Poola tegelikult. Ja siis lõuna pool on võib-olla natuke teistmoodi, aga ütleme ümber Läänemere on meil ikkagi väga ühesugune arusaam, et siin võiks ikkagi meil kujuneda ka globaalses mõttes selline ülitugev keskus, kes siis pakub, me ise arvame, et maailmas on umbes 2 või 3 miljardit inimest, kes tegelikult ka on huvitatud sellisest vabaduste põhisest tehisaru arendusest ja digiühiskonna arendusest. Et see huvi selliste asjade vastu on kindlasti suurem kui ainult see Läänemere ümbrus, aga see võiks niimoodi minna, et see Läänemere ümber siin me teeme nüüd sellise ühiskonnamudeli valmis, mis sobib vabadusi austavatele inimestele üle terve maailma. No siin on kindlasti pikk tee minna, et ma isegi olen siin fantaseerinud, et võiks ju olla, et ka terviseandmed on kõik sul endal ühe USB pulga peal, lähed ükskõik kuhu maailma haiglasse sisse ja nad saavad su kogu digiajaloo nagu kätte. Ja teisalt see on sul privaatselt enda kaitse all. Aga noh, siin on väga pikk tee minna. No ütleme, et see suur erinevus, no mida see USB pulk võib-olla näitlikustab ka väga hästi, see suur erinevus, mis on Eestil võrreldes siis ka paljude teiste Euroopa Liidu liikmesriikidega ja kus meil tekib ka kogu aeg tüliküsimusi Euroopa Komisjoniga, on ikkagi selles, et Eesti kogu digiriik on
mitte siis dokumendipõhine, vaid on andmebaasipõhine, et noh, piltlikult öeldes, kui te avate oma isikut tõendava dokumendi selles Eesti äpis, siis sellel hetkel toimub päring erinevatesse andmebaasidesse ja laetakse alla siis selle hetke kõige täpsem info. Mitte teil ei ole PDF-i seal telefonis, eks ole, teie sellest passist või asjast. Ja see arusaam, et niimoodi tuleb ka teha edasi, et mitte sa ei jookse mingite võib-olla vananenud PDF-ide või hästi lihtsalt võltsitavate PDF-idega ringi kuskil. Et see on see, mis meil ikkagi Euroopa Liidus väga palju seletamist nõuab, et seal on ikka päris paljudes riikides see arusaam, eriti lõuna pool, et digiühiskond tähendab seda, et sa skaneerid dokumendi sisse ja siis paned selle pildi kuskile nagu üles. Dokumendid on digitaalselt. Aga tulles selle arvutusvõimsuse juurde tagasi, et noh, see on selgelt sihitud arengukavas, aga nüüd teine pool on kogu selle arvutusvõimsuse kasutusele võtmine, et ka sellist hariduse ja ühiskonna harimise osa oli arengukavas kõvasti kaetud, aga nüüd, et kuidas me siis investeerime sinna, et tekitada ka riigi sees piisav kompetents kogu selle 3000 GPU efektiivseks kasutusele võtuks, et noh, ma olen ise näinud meil Nortalis üks tüüp ehitab keldrisse põhimõtteliselt lokaalset tehisaru, hunnik GPU-sid, hunnik arvutusvõimsust, täna väga võrreldav juba suurte, mitte väga võrreldav, natuke palju öeldud, aga üsnagi võrreldav juba suurte mudelitega, eriti lihtsamate tööülesannete jaoks. Et ja ma olen näinud, kui palju on nagu jõudu läinud sinna, et seal samm-sammult seda oskust nagu kasvatada, et kuidas seda siis energiatõhusalt teha ja kuidas seda optimeerida nii, et see nagu päriselt töötab. Et kas sinna on ka mingid sihitud investeeringud juba plaanis? See oli tegelikult väga hea näide, see keldri näide, sest noh, maailma mõistes me olemegi üks selline keldris nokitsejate nagu väike punt ja peamegi ise välja mõtlema need asjad. Nüüd jälle mitu teemat. Ma hakkan sealt haridusest võib-olla pihta. Ega meil on maailma mõistes nii kaua ikkagi väga hästi, kuni meil lapsed ja noored õpivad. PISA testid, see on siis see 15-aastastele tehtav globaalne test, kus kultuurist sõltumatult võrreldakse laste ja noorte oskusi. Seal me oleme olnud ikkagi maailma absoluutses tipus. Tõsi, meie suur puudus on selles, et meil on puudu võib-olla näiteks ka võrreldes Soomega või võrreldes Jaapaniga näiteks, nende väga geniaalsete noorte osakaal on meil väike. Et kui me tahame, et me päriselt saame hakkama kõikide nende ülesannetega, siis meil on selliseid väikeseid geeniusi rohkem vaja, meil on vaja andekaid lapsi toetada palju rohkem, et midagi läheb meil koolisüsteemis sellega valesti. Me ühtlustame liiga ära. Jah, et kuidagi need geeniused kaovad meil ära, et jällegi võrreldes näiteks Soome või Jaapaniga, kes on ka hästi tipus ja kes ütleme sellise maailmavaate poolest võib-olla on ka sellised ikkagi vabadusi austavad, ma Hiinaga ei võrdle meid. Ja nüüd see, et meil on ikkagi haridustase väga hea, annab meile seda lootust, et ka noored, kes peale tulevad ja vanemad inimesed, kes õpivad kogu aeg juurde, loevad midagi ja mis meil on täiesti geniaalne Eestis, on see, et meil on üldine ühiskonna usaldus tehnoloogia vastu väga kõrge. Et me oleme seda usaldust hoidnud, me peame seda usaldust hoidma, me peame seda usaldust kogu aeg ehitama, me jätame mingid asjad parem tegemata, kui ta tundub, et see võiks selle usaldusega vastuollu minna. No see oli see sama, mis me siin just enne rääkisime, et me ei pane tundlike andmetega teenuseid tööle, kuigi meil tehnoloogiline võimekus selleks on. Aga me enne ei tee, kui me saame olla täiesti kindlad, et see on täiesti usaldusväärselt tehtud. Et see inimeste riskivalmidus tehnoloogiat kasutada on Eestis väga kõrge. Rääkisime siin enne nendest raamatukogu töötajatest, ka täiesti super. Raamatukogu töötajad, sära silmil, jaa, muidugi. Õpetage meid seda tehisaru kasutama, me õpetame inimesi siin külas edasi. Et see on täiesti fantastiline, sellel see kõik toetub. Ja nüüd selle hariduse puhul, et ega see ma ei tea, mulle tuleb meelde siin, kui tohib väike noorusmälestus, et
ma mäletan seda tunnet, et kui ma esimest korda elus kasutasin arvutuslükatit, ma olen nii vana inimene, et ja mul oli õpetatud ka, et kuidas seda arvelauda kasutada, aga see tundus niisugune nagu tüütu, seda ei saanud vaata kooli kaasa võtta, on ju, et sellest tundus nagu mõttetu asi, et okei, las nad seal kassas nagu kasutavad seda, aga see mind ei aita. Ja siis tuli see arvutuslükati ja see mul on see tunne siiamaani meeles, et vau, et mingisuguse asjaga, mida ma saan kooli kaasa võtta, ma kuskil olin mingis algklassides siis, eks ole, et ma saan oluliselt lihtsamini seda arvutust teha, et see muudab mu elu. Ma saan kontrolltöödes matemaatikas kohe paremaid hindeid ja ma ei pea pingutama nii palju. Et see rõõm sellest, et sa saad tehnoloogia abil teha lihtsamini asju, et see on Eesti rahvale pigem omane ja meil on väga palju kultuure, kus sellist rõõmu ei ole. Ja tegelikult, kui siin ennem olid küsimused Suurbritannia kohta või Saksamaa kohta, eks ole, siis seal on ikkagi väga paljud andmed on ju paberkaustades endiselt. Et see, ja inimestele tundub tohutult usaldusväärne see, et kui sul on andmed seal paberkaustas, mida sa iialgi ei tea, et kes seda vaadanud on. Sealt ju ei leki. Ja siis tundub täiesti müstika, et kuidas meil, kus iga samm on ju jälgitav. Ja sa seletad, et kuule, et vaata, et kui sul on haiglas sinu see kaust, sa mitte kunagi ei tea, et kes seda sinu terviseandmeid vaatas. Aga meil sa näed detailselt ära, kes on su terviseandmeid vaadanud, mis hetkel, mis sekundil. Ja kui sellel inimesel õiguslikku alust ei olnud sinu terviseandmeid vaadata, siis üldiselt meil on inimesed töö kaotanud, kui nad on nagu ilma asjata, eks ole, vaadanud. Nii et selles mõttes on mul läks peaaegu et juba küsimus meelest ära, aga sattusin sellega nii hoogu, et selles mõttes on ikkagi meil see ühiskonna üldine riskivalmidus tehnoloogiaga väga kõrge ja see tähendab seda, et inimesed on valmis ka natuke juurde õppima. Et me oleme harjunud sellega, et me kogu aeg õpime midagi juurde, et ikkagi see hariduse usku rahvas olemine ja tehnoloogia usku rahvas olemine, kui need kaks asja kokku panna, siis mitte midagi ei ole võimatu. Et see plaan on see, et paneme arvutusvõimsuse püsti, anname tehnoloogia kätte ja vaatame, mis siis selles keldris kokku ehitatakse. Ja me oleme näinud seda, et inimesed tegelikult ikkagi tulevad kaasa ja nüüd teine osa, lisaks sellele, et meil on see haridususk ja tehnoloogiausk, aga teine osa on ikkagi see, et reeglid aitavad jälle maailma niimoodi süsteemselt paremaks muuta. Et näiteks meil nüüd läheb valitsusse, on kõik need kooskõlastusringid ja asjad ära käinud juba, me muudame seda, kuidas avalik sektor üldse eelnõusid teeb. Ja me muudame seda niimoodi, et enne, kui sa hakkad mingit probleemi lahendama, pead sa mõtlema, et äkki seda saab lahendada näiteks tehisaruga. Ja see tähendab juba ju täiesti teistsugust protsessi. Et kui praegu Riigikogus läbis esimese lugemise see kohustus kõiki loomi kiipida, eks ole, kõiki neid koduloomi kiipida, no ausalt öeldes meil läheb neid kiipe vaja natuke muudeks asjadeks siin elus, kui et neid kassidele ja koertele naha alla panna. Ja põhimõtteliselt võiks olla ju niimoodi, et loomadel, kassidel, koertel on ka see silmavõrkkest täiesti individuaalne, nii nagu ta on inimestel täiesti individuaalne, et sa saad teha foto ja tehisaru siis selekteerib nende fotode pealt välja, et kelle kass või koer see täpselt oli, no mis näiteks leiti. Aga see tähendab täiesti teistsugust protsessi. Ja siis tekib nagu täitsa uued küsimused, et kas see on siis mõistlik ressursside kasutus, kui me pildistame oma kasside ja koerte silmi, kui juba olemasolev tehnoloogia tegelikult kiipide näol on olemas. Ja aga kas sulle ei tundu, et see pildistamine on nagu umbes 10 korda odavam ja lihtsam? Ma ei tea. Et kui see operatsioon kiivi panemiseks on ju, et siin võib ka nii-öelda loomakaitse seisukohast siis nagu öelda, et miks me traumeerime enda lemmikuid sellega, et me neile kiibi naha alla paneme. See pildistamise hetk võib-olla kõige lihtsam ei ole, aga ta vähemalt ikkagi peaks ruttu minema, on ju. Ja selle pildistamise pildikult öeldes sa saad igas raamatukogus või ka veterinaari juures ära teha, on ju. Või saa oma telefoniga teha kodus. Ja kui sa sellega hakkama saad. Sest igaüks peab ise aga ärme vist selle see näitlikustab lihtsalt seda, et tegelikult see muutus on palju sügavam, et me mitte ei, jällegi, kui me tuleme saate alguse juurde tagasi, et me mitte ei tee vanu asju niimoodi edasi, et me lihtsalt kuskile topime selle tehisaru vahele, vaid me põhimõtteliselt muudame seda, et kuidas me asju teeme.
ja see algus igal juhul, mina rõhutan alati, et peab olema nagu paberi ja pliiatsiga tehtud, et inimesed peavad reaalselt kokku tulema. Nad peavad kõigepealt ikkagi mõtlema, et kas seda probleemi üleüldse on, mida me tahame lahendada. Siis seejärel, et kui me teame päris kindlasti, et see probleem üleüldse on olemas, mida me tahame lahendada, et siis sellest järgmine samm on see, et unustame kõik selle, kuidas me siiamaani oleme seda probleemi lahendanud ja mõtleme, et kas me saame mingil täiesti uuel moel seda probleemi lahendada. Aga veel kord, esimene kontroll on ikkagi selles, et kas see probleem üleüldse on olemas. Poliitikutele ju alati meeldib inimestele vastata, kes tulevad, et oi, meil on selline mure, ärge muretsege, meil on lahendus ja no lahendus on siis tavaliselt midagi, et no me hakkame midagi kontrollima näiteks või no midagi tegema, et süvenemata suuresti sellest, et kas see probleem ise on olemas, et nüüd mul on tõesti see küsimus meelest ära läinud. Ausalt öeldes mul ka vist, aga ma vahet ei ole. jäin mõtlema selle peale, et kuidas see, me väga palju panustame ikkagi sellele, kus ma olin episoodi alguses, et eestlased on nii absurdselt pragmaatilised, et me panustame sellele, et see pragmaatilisus ei lase siis hoopis seda teenustega rahulolu vähendada. Et ühesõnaga, et me ei võta kasutusele mingeid rumalaid AI lahendusi, mis tegelikult hoopis meie senist rahulolu lõhuvad, vaid usume sellesse, et me suudame olla 2 jalaga maa peal, teha ikkagi neid lahendusi, mis olemasolevaid protsesse ja kogemust inimeste jaoks paremaks teha. See on tegelikult palju hullem veel, mitte ainult nii kitsas. Näiteks oli arutelu, et meil riigil on suurepärased andmed, äkki teeks sellise lahenduse, kus lapsetoetusi saavad ainult need, kes on vaesed ja need, kes on rikkad, ei saa. Ja see on nüüd see koht näiteks, kus me ütleme, et me ei tee nii. Sellepärast, et me ei kasuta mitte kunagi andmeid selleks, et teha osadele inimestele elu halvemaks. Et kui inimene on jõukam, no mingi tõenäosus on, et see inimene on ka nutikas. Ja kuna ta on nutikas, siis ja ta hakkab vaatama, et tema andmete kasutamine tähendab talle midagi ebasoodsat, siis ausalt öeldes päris lihtne on tal öelda riigile, et te ei kasuta enam minu andmeid või üldse ma kolin oma andmetega kuskile mujale ja mulle see Eesti ei sobi, et kus te hakkate minult nagu ära võtma, et minu laps on ka väärtus. Ehk et me ei tee ka ühtegi lahendust, mis teeb inimeste elu halvemaks. Me ei kasuta andmeid, me ei kasuta tehisaru selleks, et teha mingitele ühiskonnagruppidele midagi halvemaks, vaid kõik need teenused, mida me teeme, peavad ikkagi tegema paremaks. Ja tegelikult meil on pikk analüüs tehtud, et kuidas siis seda personaalset riiki ehitada just selliste teenustega, et iga uus digiteenus teeb inimeste jaoks ikkagi elu paremaks, mitte ei tee halvemaks ja seal täieliku tippu jõudis siis toimetulekutoetuse maksmine. Toimetulekutoetuse maksmine on selline teenus, kus inimene praegu veel peab minema kohaliku omavalitsuse sinna sotsiaalosakonda, ootama seal tooli peal ukse taga, kõik lähevad mööda, vaatavad, näed, tema sinna ootab, on ju, ja et ju on midagi halvasti läinud ja siis ta läheb sinna, siis ta hakkab seletama, siis ta toob oma need pangakonto väljavõtted sinna ja hakkab seletama, et oi, vanaema kandis ikka lapsele sünnipäeva raha, sissetulek on siin olemas jube halvasti, on ju, läks meelest ära, et öelda vanaemale, et anna sulas, on ju, ja nii edasi. Et seal on tegelikult terve rida sellist inimväärikust riivavat, mis ei tohiks ikkagi kaasaegses Eesti Vabariigis enam niimoodi olla. Vaatasime andmete pealt ka, et praegu umbes andmete järgi peaks olema tegelikult 2/3 rohkem neid inimesi, kes toimetulekutoetust Eesti riigilt saavad. Inimesed ei käi, sest see on nii kurnav, et tegelikult see on see koht, kus me peaks andmepõhist teenust kasutama ja pakkuma inimestele ikkagi ilma nende inimväärikusse haavamiseta. Sageli ka toimetuleku toetuse saajad on ju sellised inimesed, kes ei suuda ka läbi hammustada seda, et ma nüüd pean minema sinna ja ma pean sinna just minema seda taotlema. Ma olen ise, kui ma olen lastekaitsega hästi palju aastaid tegelenud, siis ma olen väga paljudele peredele pidanud selgitama seda, et kuulge, teil on sellised ja sellised võimalused Eesti Vabariigi poolt. Lastest ma tahaks veel eraldi pikalt rääkida. Meil on siuke Mudila projekt on praegu, kus me siis tahame andmete pealt kokku panna selle, et kus mõni laps kukub mitme ametkonna vahele, et saada ikkagi lastele abi hästi ruttu kätte. Et seal me saame näiteks andmeid kasutada. Nii et me kasutame
jälle see usaldus, sest usaldusest ei ole võimalik liiga palju rääkida. Et selleks, et inimestel oleks usaldus digiriigi vastu, siis me pakume ainult häid teenuseid. Ma kujutan ette seesama üks näide oli toimetulekutoetus, teine oli lastetoetus, et kui sa seal võtad selle laste või toimetuleku eest ära, kokku on toetus, et nagu andmete alusel võiks saada paremini anda. Et siis kokkuvõttes, aga kui selle taga on alati raha jagamine, siis tegelikult kohe sellele eelneb, et keegi hakkab siis nende andmetega manipuleerima selleks, et siis rohkem raha saada. Rohkem lapsi sa ei tee võib-olla või mõned vist teevad ka, aga mõned vist teevad, aga et rohkem seda toetust saada, aga see on võib-olla eri case, aga et ma ütleks need mõlemad tegelikult minu pilgu järgi on, et kui sa selle lapse toetuse keerad teistpidi, et toetame neid, kes seda rohkem vajavad andmete alusel, siis mina ei näe seal, et see on nagu rohkem selline poliitiline valik, et keda me toetame, et see nagu, et me ei võta kelleltki midagi ära. Okei, sellepärast võtame, et me oleme harjunud, et viimased paarkümmend aastat on seda lastetoetust kõigile jagatud, on ju. Aga seda kuidagi andmete põhiselt mõistlikumalt teha, et ma arvan, enamus inimesed on nõus sellega. No seda saab niimoodi ikkagi teha praktikas, kus sa tõstad siis lastetoetust nendele, kellel on seda rohkem vaja, mitte sa ei võta kellelgi ära. Et seal on väga põhimõtteline vahe, et inimene ikkagi seda tajub küll, kui talt midagi ära võetakse ja siis ta on väga pahane. Et kui me vaatame seda, et näiteks paljulapseliste perede toetust on vähendatud, paljulapselised pered tegelikult sageli on jõukamad, et 3 lapsega ema näiteks Eestis töötab sama palju kui lastetu ema või lastetu tähendab, ta ei ole ema, siis vabandust. Et meil on ikkagi inimesed reageerivad ja see on täitsa loomulik, et nad reageerivad seda, kui neil midagi, millega nad on harjunud ära võetakse. Et seda me ei saa lubada. Me saame lubada seda, et andmepõhiselt toetatakse rohkem neid, kes seda vajavad ja see on väga põhimõtteline vahe. Et me saame andmepõhiste otsustega paremini Eesti inimesi teenindada seal, kus andmed näitavad, et see inimene vajab rohkem abi. Ja nüüd, kui me mõtleme seda, et kus see riigieelarve üldse kokku jookseb, siis see sama koondnimega Mudila projekt ehk mudime siis protsesse kiiremaks ja efektiivsemaks ja paremaks, et lapsi võimalikult vara, võimalikult kiiresti aidata. See tegelikult annab väga suure kokkuhoiu hiljem. Ehk et mida varem laps abi saab, seda vähem vajab ta hiljem toetusi ja mingisugusest teismeeast edasi sa võid juba sinna ka veoautodega raha kallata, see tegelikult enam ei aita, et aitab seal varasemas. Nii et kokkuvõttes ikkagi me ei võta inimestelt andmepõhiselt raha ära, vaid me tahame andmepõhiselt juurde anda sinna, kus hädasti tarvis on. Ja kui me vaatame seda, et kuidas ühiskonnas see kõik kokku jookseb, siis eriti laste puhul ta ikkagi jookseb sinna kokku, et meil on vaja igast lapsest saada täisväärtuslik ühiskonnaliige, kes ka ise panustab. Meid on lihtsalt nii vähe. Et kui Eestis sündis 24 000 last, siis võis võib-olla lubada, et mõned tuhanded lähevad sealt jäävadki kuskile sinna poe taha, on ju. Aga praegu, kui meil sünnib 9000 last, me peame ikka igast ühest saama täisväärtusliku Eesti Vabariigi inimese. Aitäh algoritmi tulemast, väga põnev vestlus oli, ma usun, et me siis kohtume aasta pärast uuesti, kus me vaatame, et mis siis arengukavas muutused on sisse viidud või mis on tehtud saanud. Et sellel kindlasti tasub silma peale hoida, eriti mulle meeldib see muutuva dokumendi mõte, et see... Saatke oma mõtteid, jah. Et tulge meie Discordi kanalisse, kirjutage sinna, mis mõtteid on või siis saatke otse Just Digile, et see on nagu koht, kus te saate panustada, kaasa mõelda, et milline võiks olla Eesti digiühiskond aastal 2035. Ja väikese rahvana me saame ikkagi ägedaid asju teha siis, kui me koos teeme, jah. Just. Aga aitäh kuulamast, vaatamast ja meie oleme taas eetris järgmisel nädalal.